Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba jɔw mɛ ba jɛ liŋ. Ti kɔn kɛ lɛr mi go̱o̱r liɛŋ. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ rik mɛ danɛ lɛr rɔɔdɛ. Kiɛ rik danɛ lat kɛ kä kɔn ɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nuɛr in kɔn tin car kɛp kɛɛr ɛ wi̱c kä Juba ja̱a̱ŋ tin kɔn tin mɔc kɛ nuɛri. Tin kuali guic ɛ nuɛri in ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ nuɛr lɛri kɛ ku kɛn gɛlɛ kɔk ɛ yio̱w. Banɛ jɔw mi banɛ jɛ kuɛn kɛɛl. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛnɛ mɛ. Dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi jadid, gɔr ɛn wä ji̱n bi subscribe. Kä bi notification bell bi jɛ tuany ko bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mɛ lat kɛ kumɛ ja̱a̱ni kɛnɛ nuɛri tin te kɛɛl rɛy wec, nuɛri tin te kɛn kɛɛl kɛ kɛ rɛy wec kä Juba. Banɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ mɛ ɛ riɛk kiɛ bath nuɛri. Bi kɔn jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Nɛmɛ ɛ Ol Pangak gua̱a̱th mi ca nɛy da̱ŋ bärɔw ca kɛ näk thi̱n, ɛ kumɛ ja̱a̱ni. Min liŋ kɔn mi daan lɛr rɔɔdɛ. Ja̱a̱ŋ waŋ kɛn gaat kɔn. Waŋ kɛn gaat nuɛri. Cuɛth kɛn kɛ rɛy duëli. Bök kɛn kɛ kɛ buɔ̱mni kɛnɛ kɛmikɔli kɛ ciöt kumɛ kä SPLM party. Kɛ ciöt Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ kuäär bɛ jɛ jek. Näk kɛn nuɛri kɛ ɣöö bikɛ a kuäär kiɛ bikɛ tekɛ power, bikɛ tekɛ lua̱ŋ. Näk kɛn nuɛri i̱ kɛ ciöt kä ɣöö i̱ nuɛri cuŋ kɛn kɛɛl kɛ Doctor Riek Machar Teny. Nɛmɛ a bath yieen nuɛri. Nɛmɛ a bath dur nuɛri. Nɛmɛ latkɛ jɛ kɛ ɣöö ba ciöt nuɛri ba jɛ cuɔth raar rɛy wec kä South Sudan. Nɛy ti la ciöör kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit. Nuɛr in kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Kiir Mayardit ɛ kɛn la ciöör. Ɛ ca wɛŋkiɛn kɛnɛ lo̱ckiɛn ca kɛ bath. Cikɛ wɛŋkiɛn kɛnɛ lo̱ckiɛn ci kɛn kɛ niɛɛn. Nɛy tin ca thuɔ̱k ca jɛ lua̱ŋ kɛ mi liŋ kɛnɛ. Nɛy tin nhɔakɛ ni yio̱w, nɛy tin ci da̱r lo̱ckiɛn cɛ jɛ naŋ. Kɛ kɔr gua̱th mi bäär kɛ 2013, mëë ca nuɛri ca kɛ näk rɛy wec kä Juba, cu nuɛri wek jiɛ rɛy wec kä Juba lo̱c cukɛ ben ni dhɔr nuɛri. Cu lɛt ciɛ dɔ̱ŋ bi nuɛri bikɛ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi mat kɛn kɛ kiɛ bikɛ rɔ̱diɛn kɛp kɛɛl, ɛ bɛ thil riɛk dɔ̱diɛn bi lɛn ɛ tuɔɔk kiɛ bikɛ lɛ da̱a̱k. Duundɛ ɣöö ci politik cɛ kɛ bi nyɔk kɛ mi dɛɛk kɛ kɛ. Cɛ kɛ te nɛy tin kɔn tin juɔ̱rkɛ ɛ kumɛ Kiir Mayardit kä ɣöö bikɛ nuɛri bi kɛn kɛ näk kɛ ɣöö kui̱c kɛn ɛn ɣöö Kiir Mayardit mɛn lätdɛ näk ɛn nuɛri. Go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ nuɛri bɛ kɛ da̱a̱k bɛ kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi näk kɛ kɛ bikɛ cu thil power. Duundɛ ɣöö tëë nɛy te te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit i̱ guic ɛn ɣöö mɛn lät kɛn ɛ yɛ mi gɔaa. Kui̱c kɛn ɛn ɣöö na̱k kɛn kɛ, yar kɛn kɛ. Ɣöö bikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn bi kɛn kui̱c kiɛ ba jɛ bath. Kui̱c kɛn mɛn ca plan kɛ ko̱r run tin bee tin te nhiam. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn ŋäc kɛn la kɛn a duɔl kamnikiɛn. Ɛn ɣöö ɛ plan mi te ri kɛn rialikä mi kɛ ɣöö bikɛ nuɛr bi kɛn kɛ ruac kiɛ bikɛ nuɛr bi kɛn kɛ näk. Nɛy ti la ruac ɛn ɣöö ca nɛy näk kɛ 1991, ca nɛy näk kɛ ruɔ̱n ɛmɛ nɛnɛ. Kɛn nuɛr mi ruac thi̱n ɛn ɛmɔ ɛn ɣöö ca nɛy näk ɛnɛ. But ja̱a̱ŋ nɔmɔ plan mi tëë kɛ kɛ. Can you imagine? Kumɛ mi tekɛ ji̱ kɛɛl. Cɔɔl rɔɔdɛ ni ɣöö ji̱n ram kɛl kä SPLM party. Jiɛn ɛ wëë naan näk kä Nasir, wëë naan näk kä Mayom, wëë naan näk kä Lɛɛr, wëë naan näk kä Ulaŋ, wëë naan näk kä Ol Pangak. Cikɛ mëë ci tuɔɔk pan kä Ol Pangak ɛ cäŋ ɛ 3 kä pay 5, ruɔ̱n 2025. Ca kɔn näk nɛy bärɔw rɛy duël wal. Nɛy ti la patientni kiɛ ti te rɛy duël wal. Ɛ kumɛ mi tëëdi SPLA party nɔmɔ mi näk ni nuɛɛri mɔ wëë naan näk ni rɛy duël wal. Ɣöö ŋäc jɛn ɣöö pek mi di̱i̱t bɛ ji̱k duël wal kɛ ɣöö kɛn pek kɛn kɛ number naan bi kɛn näk kä nuɛɛri. Kɛ ɣöö ba lar ɣöö ca pek mi ni̱n ɛ ca jɛ näk. Kɛ ŋa̱a̱n ti kɛ riɛk kɛ kɔn ni ti kɔn ti la nuɛɛri, especially ni kɔn tin te kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Canɛ kɔn dee näk kɛ kɔr run ti ŋuan bɛ kɛn cia jɛ gor ni ɣöö bia another alternative bia jɛ gor. Kiɛ bia look away the other ways around. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee yɛ run yɔk mi rial yɛn run kä kɛ jɛ bia mi da̱a̱n näk yɛ bia jɛ kui̱c kɛɛl ala ji̱ cieŋ kiɛ community kiɛ dor. But Nuɛri still. So na̱k kɛ kɔn, bath kɛ kɔn. Ɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ yɔn. But this is the time ni ɣöö ban jɛ kɔ jiök kac jɛ ni mɛ. Kiir Mayardit kac jɛ. Ci bi ŋot kɛ mi näk nɛɛkɔ. Kɛ ban rik diaal banɛ kulɛ ka̱m cuɔ̱ŋ kɔn in kɔn la Nuɛɛri go̱r jɛn banɛ tekɛ mat. Bi kɔn ti ŋuan banɛ kɛ lieny lɔcdan duɔ̱ɔ̱pdan in dee kɔrdan mat kɛ jɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Loc kɔn kɛ ci cua ti thia̱k thia̱k ti la tiam kɛ yio̱w. Pek ya imɔ kɛ yio̱w a ji̱ ɣöö näk dämuɔɔr. Nɔ ni ɣöö waŋ kɛ gaat ɛmɔ. Kä Fangak kä Nasir wi̱i̱ diaal kɔn in Nuɛɛr thi̱n a ba gaat mi tɔt ba jɛ näk mi ŋot taarkä. Ɛ gua̱n tɛɛr ɛ ja̱ŋ. So dee kɔn ɛ car bä ni ɣöö ti kɔn kɛ riɛk mentality. But kɔn gaat ti ci nɛy lɛ ŋot kɛ mi kɛ kɔn duaar. Dɔɔr a ram mi daan ɛn jo̱o̱r ɛn ɣöö nakä jɛ kä bitdɛ kä thilɛ mi laarɛ kä kuɔk kɛ support ɛ laarɛ jɛ ɛn ɣöö mɛn ca la dee mi gɔaa. Liak kɛn kumɛ Kiir Mayardit mi näkni kɛ kɛ run diaal. Ca cäŋ ɛn juak kä ja̱a̱ŋ. Canɛ go̱r ni ban tekɛ mat ban tekɛ mal. Kumɛ diɛn bɛ fail kɛ kɔr gua̱th ɛn bɛ.